Bismillahir Rahmanir Rahim. Cúde hotá fúnoiya bái bondú ól ar maa boinain ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja history hotár part nombor 24 loiyóre onorár hédmotor mazé házir óiyi añí Rocid Ahámodi. Yar age hotá guzoijjé dé, Rohingya koumor bútore hórkoti tonzim ókkol, hon báiye hondilla hondilla tonzim ókkol bandíl dé, tonzim bandíyore koumor hédmot goijjé dé, inor tofsil uwar hotá yar age guzoijjé. Aijja ejmali bafe tonzimor nam ól, tonzim hone bandíl dé, hon sonot, in ejmali bafe kessú hotá luwa zaibo. 1909 Ingirazir mazé fura Bormar mazé uggwá Musolman sodor accíl, boro sodor, zibar nam U Ba U Borma nam. Íbaye fura Bormar Musolmanor hédmot goríbolla buli uggwá tonzim party bandíl, Borma Muslim Society hoiyóre. Yar baade 1933 Ingirazir mazé Molana Gulam Kader hoiyóre uggwá Molana sáb íbaye Jomiyatul Ulama Arkan hoiyóre bandíl. 1936 or mazé ar uggwá tonzim bandíl dé, The General Council for Burma Muslim Association hoiyóre. Yar baade 1948 Ingirazir mazé Kaide Azam Jafor Husein Kawal sáb ar Janab Abbas sáb duní zone Jihadi Council banail, zibar nam dil dé The Founder of Mujahid Movement in Arakan hoiyóre. Yar baade 1949 Ingirazir mazé Pakistan mazé hijrot gorí gilgói dé ei muhajirinor bútottún Molana Muzaffar sáb hoiyóre uggwá moloi sáb, tañí uggwá tonzim kúllil, Anjumane Muhajirine Arkan Moshrike Pakistan hoiyóre. Yar baade 1950 Ingirazir mazé Mistar Abdul Latif sábe Islami Mazahabi Umure Council hoiyóre uggwá tonzim bandíl. 1960 or mazé Kuimalir Mistar Abul Bosor sábe United Rohingya Organization hoiyóre uggwá party bandíl. 1964 or mazé Sikdar Farar Sultan Ahmod sábor kiyadotot RIF hoiyóre tonzim bandíl uggwá. 1966 Ingirazir mazé Muhammod Jafor Sani, zibare Bot Jafor hoito, Tuza Jafor hoito, íbaye Arkani Fouj hoiyóre guruf bandíl. Yar baade Jafor Habib Ali Congor, zibare B A Jafor hoito, íbaye Arkan Azad Fouj hoiyóre guruf bandíl. 1972 Ingirazir mazé B A Jafor sábe Rohingya National Liberation Party hoiyóre tonzim bandíl. Yar baade 1973 or mazé ódode B A Jafor sábe Rohingya Patriotic Front hoiyóre tonzim kúllil. Yar baade Rohingya Independent Force hoiyóre uggwá party bandíl. Yar baade 1975 Ingirazir mazé Molana Shofik Ahmod sáb, advocate, tar kiyadotor mazé Arkan Historical Society Committee héng hoiyóre uggwá party kúllil. 1975 or mazé Gudam Farar Molana Hamid Hussain sáb, ziba Pakistanor mazé Burmese Muslim Organization Pakistan hoiyóre uggwá tonzim kúllil. 1977 Ingirazir mazé Molana Saiful Islam sábe Rabitatul Tullab Al Muslimin Ar Rohingyain hoiyóre uggwá tonzim bandíl. Yar baade 1978 Ingirazir mazé B A Jafor sábe RPF hoiyóre party bandíl. Ódode hé sonor mazé Daktor Yunus sár loi, Mastor Nur Islam sár loiyóre AMO hoiyóre party bandíl. 1982 mazé Daktor Yunus sábe RSO hoiyóre party bandíl. 1985 Ingirazir mazé Nur Islam sábe Arkan Rohingya Islamic Front hoiyóre uggwá asé guruf bandíl. Yar baade 1987 Ingirazir mazé Molana Saiful Islam sábe Ittehadut Tullab Al Muslimin, zibare ITM hoó, héng hoiyóre uggwá bandí dil. 1988 Ingirazir mazé Molana Muhammod Hanif Rageb sábe Ittehadul Mujahidin Arkan Borma, yáto nam bodoli Horkotul Mujahidin Islami Al Alomi, héng hoiyóre guruf bandíl. Yar baade 1988 ot Molana Abdul Kuddus sábe Horkotul Jihadil Islami Arkan. Yar baade Muhiuddin sábe Arkani People Freedom Party, héng hoiyóre uggwá guruf tonzim bandíl. Ar uggwá Muhammod sábe Rohingya Islamic Liberation Organization hén hoiyóre uggúa party bandil. Airfarar Haji Solim Ahmod sáb, tañí Rohingya Liberation Organization hén hoiyóre uggúa party bandil. Toi iín de asé Sorzomin Arkan ki Tehrike Azadir 440 sófa, 441 sófar mazé aró cúndor gorí tofsil uwar leikké, ere sailé tofsil uwar faa zaibou. Yar baade leké de 1989 Ingirazir mazé, Bormar fouji hókumote inor icára loiyóre decór nam Bormattú Myanmar bodoli dil. Disemboror 27 tarikor mazé Borma hókumote Bormar pablik ókkolottún hás gorí Arkanor Rohingya musolman ókkolottún matá gona forer hoiyóre baf, dada, fordada héndilla asto fistanor nam geram boc iín lekíyore boi fura gora fai. Toi Rohingya musolman Arkanor furana koum dei, furana bacinda dei, baf dadaye saf gorí, dol saf goríyore banail de héndilla dec dei, ítara cúndor gorí át fistan, asto fistan bekkún nam geram Rohingya nam diyore bil ettefak bekkúne boi fura goijjíl. E zalem hókumote nofari buli táijjil, bekkúne zettót fura goijjé hínore eddekká félai aijjíl. Óde óde zulum jari raké. Aró óite óite Arkani musolman ókkolottún, Rohingya musolmanottún e sonot Rengunor mazé Bud Muzafor gór kiyang banda forer hoi, Aikkafor mazé kolej banda forer hoi, Mongdur passport office banda forer buli hoiyóre bolazuri bolazuri tes ókkol loi. Hotá iín leká giyé de Daily Diary-r 41 notor mazé. Yar baade 1990 Ingirazir Me macor 27 tarikor mazé am Bormar mazé bút goijjíl. E bútor somot mazé NLD party só 200 partyye registar goijjíl. Bormar, fura Bormar mazé parliament seat accíl de 492 yán. Kintu háñttanore cancel gorí 485 wán seat loiyóre bút goijjíl. E bútor mazé NLD party 400 tán seat loiyóre zittíl. Rohingya partyr bútore zibá nam National Democratic Party for Human Right hoiyóre accíl zibá gari marka. Ibá sairgán seat loiyóre zittíl. Sairgán seator mazé Mongdur uttottún Mastor Siddikor fua Muhammod Ibrahim Kaindafarar ibá MP bonnil, zibáre Chilueng hoitó. Mongdur dointún Fazal Ahmod bin Kalu hétaillar. Busidongor uttottún Mingizir Shamsu Anuar mastor. Busidongor doin saidottún Daktor Nur Ahmod sáb MP bonnil, bút faiyóre, bút fai, búte zittíl. Arkani musolman ókkolor torfóttún elekcon mati ailde tinnúa party. Kintu uggúa party óilde gari marka, zibá NDPHR, zibár sodor Muhammod Ibrahim, ukil Muhammod Ibrahim accíl, ukil Chilueng. Dui lombor mazé KNLD, Kameng National League for Democracy, Kamengor party. Tin lombor mazé Hasi marka zibá Meyu Puepu Tutayene Lunge Aprecho, héen hoiyóre nam dil, tinnúa party accíl. Tóile e bút ibár mazé fura Bormar mazé musolman 23 MP bonnil. 23ttún Arkani Rohingya musolmanottún fañszon membar accíl, fañszon MP bonnil. Ede fañszonottu uggúa KNLD Kameng partyttún, zibár nam U Chuya accíl, Aikkafor dui lombor halkattún íbaye zittíl. Ar sairgúa NDPHR, zibá gari marka accíl, íbattún zittíl. Ei party ibá zibáttún sairgúa membar bonnil, sairgán seator mazé zittíl party ibá registar gorá biccór mazé partyr namor mazé Rohingya lofzó dibálla bicí kucíc goijjíl. Kintu e zalem hókumote lofzó yían dito node. Nodileyó bút bicí aramor sáñte, cántir sáñte bála gorí bút gorá gíl, goríleyó kintu e Borma hókumotottún tabasot dilot accíl, zalem zulum o hácot ín dilot accíl, bút fail de hítarar átot hókumot zaito node. Hotá ín leikké de Sorzomin Arkan ki Tehrike Azadir 418, 422 sófat. Endilla Ethnic Group in Burma by Martin. Ibár 134 sófar mazé hotá ín asé. Arkani Musolmano ki Juddo Jahad Azadi, ibár 143 sófar mazé hotá ín aró sáf gorí asé. Tóile am Bormar mazé demokresi ain loiyóre bicí azadana bút óil, kintu alomi zulumhar Bormaye bút faiyé de hítarar átot decóre zaito node. Aró hé dehór mazé zodi musolmanore zulum gorát accíl, musolmanor mosóid, modorasa, górbari báñgat, ocánti gorát, zulum gorát, endilla mazé tákil goi. Hotá ín Daily Noakálir daiyarir 46, not nombor 46 or mazé leká asé. Tar baade 10cúa 2002 foijjonto 10cúa dada hoilam din tin nombor dadair hotá. 1991 Marcot Rohingya musolman ól zulum sói no fari abar decóttun neela cúru goijjé. E Arkanottún zeto musolman neeli zargói, eto Borma ar Mok koum ókkole, Borma koum, Mok koum, iín musolmanor farar dháke dháke aníyore fara bañdí der, táki musolmanor don doulot ókkol kobza goríbolla. Hás gorí Bangladecór Mok ókkol aní aní decítta banai, musolmanor decór hañsa hañsa bosti ókkol, fara ókkol bañdí diyé. Zendilla, aró Mongdu elakar mazé cótkara tin zon Mok foittó, kintu búçor mazé tará cótkara 20 buli hoiyóre elan gorí de. Kintu musolman ókkolore túra túra bana lagaiyóre búçor listí ókkolottún bair gorí di féla. Tóile hé dadair mazé bas ettelaat mozin zana giyé de 91 mazé 2,64,887 zon muhajir bonnil Bangladecór mazé. E muhajir híinore hé thaimor mazé modot goijjíl de parti ókkol, ek lombor mazé UNHCR, dui lombor mazé Haiyatul Igasa Al Islamiya Alamiya, tin lombor mazé Fransi edara, sair lombor mazé Rabitul Alamul Islami, zibare OIC hoó, fañs lombor mazé Bangladeshi Red Cross. Yar baade lekédde, e 1991 Mer 21 tarikót buidbare Mongdu thaunot Darfara ziyán Tobligi morkoz accíl, híyanore Borma hókumote tala mari diyé, bon gorí felaiyé. Yar baade Julair 18 tarikór mazé bicíbbare raitta Borma hókumote Mongduttún sai sai matá gona manúic ókkol 180 zon foijjonto dóri felail. Endilla Aikkafor elakattún beci beci manúic ókkol dóijjil. Dui din baade héçe bútore Muhámmod Solim hoi uggúa namor siyasi lidar Maldar manúic, ibare beci zulum gorí mari felaiyé. Zibar janazar mazé 25,000 foijjonto manúic házir óil. Yar baade Agosto macot roibare Mongdur uttore Nakpura ziyán hoó, Nakpurattún but báinge buli hoiyóre bana lagai nouwa musolman dóri nilgói, zeçé bútottún sirif uggúa manúic jane salamot ai faijjíl, ar unre zulum gorí mari felaiyé. Hé douranor mazé Aikkafottún hoekkán musolmanor fara tulí di felail. Ar musolmanor mosóid, modorosa, hoborostán inore mithái di felail. Ar hé somor mazé Mongdur cóonor uore hoekkán musolmanor duan bon gorí felail. Ar beci beci manúic ókkol sottar mazé zoli mari, zoli maijja tottáloi mari mari cóhid goijjíl de asé. Beca beci maincór dari zali felaiyé, furai diyé. Septemboror 17 tarik mongolbare Mongdur uttoror Cáf Bazar hoó de yíanottún uggúa baleg óibar korib óiye de endilla uggúa maiyafua mora bái ai Bolibazar foijjonto accíl. Bolibazaror maincé tulíyore dofon goráiye. Maincé andaz gorédde e gura maiyafua híbare fulic ókkole zulum gorí, zena gorí mari felaiyé buliyore andaz goijjé. Hotá iín Daily Diary-r 68, not nombor 68, 70, 72, 74 inor mazé leká giyé. Yar baade 1992 Ingirazi Januarit Bormar zalem hókumot ar Mok koumor zulum sói no fari Rohingya musolman ókkol dhái dhái hijrot gora cúru óiye. Januarir 6 tarikór mazé Rohingya musolman tokriban 200 foijjonto Aikkafottún fanir laine hijrot gorédde héçe eddók fotor mazé Bormar fouzor gulir mazé cóhid óiye. Aijja edduror mazé part nombor 24ore céc goittó sair, Arkan ar Rohingyare no búillo, Arkan ar Rohingyar historire hefazot goijjó, zeddur fare eddur oinno bái foijjonto foóñsaibolla cesta goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa